N ko assalamu alaikum, Gambian mass demonstration, ŋa ali kontoŋ, moo wo moo i be dinkiraa meŋ to, aniŋ i be waatoo meŋ to. A baraka baake koolaa ka ɲiŋ dulaa to seneyandi baake. Rambo Jaata. Wo le a na dankoo baa la. N ko wo le a na dankoo baa la. Meŋ ye ite mama kanandi saayaa la. Kewo meŋ ye ite mama kanandi saayaa la, ite si naa i ko ke ɲaatiliŋ wo la kaatu meŋ ye i mama kanandi saayaa la, i mama kewo meŋ ye a kanandi saayaa la, wo le ye ite la generationoo bee kanandi. Niŋ ite ko ke ɲaatiliŋ wo la, dankoo si i muta. Wo le a tinna moo jamaa ye dankoo soto. Because Hussein ye a kata moo jamaa le ye, a maŋ naafuloo jiibee. A ye a je le ko, m batu ŋa i maakoyi, n ɲoŋ banku diŋolu le mu i ti. M batu ŋa loo i ye ŋa i maakoyi. Naafuloo maŋ ke feŋ ti, naafuloo maŋ ke feŋ ti. Haa, bari bankudiŋyaa, wo le mu feŋ ti. Wo le ye a saabu, Hussein ye Gambia diŋ jamaa tankandi. I maŋ naafuloo dii a la. I maŋ naafuloo dii a la. Ɲiŋ kendiŋo ye balafaa le soto banku diŋolu ye, aniŋ bankoo. A ye bankoo le kanu aniŋ a ɲoŋ banku diŋolu. Wo le ye a saabu n ko, i ko Ala le mu juloo joolaa ti, juloo wo duŋ nante buŋ. Haa, wo le a na Ala be a joo la doroŋ. Ala le be a joo la. Haa, a la duniyaa si ɲiiɲaa, a la yoomal kiyaama ɲiiɲaa. Ala mu juloo joolaa ti, a maŋ ke juloo dunnaa ti de. Hadamadiŋolu le i si kuu kendoo ke, i ye naa loo i ye jawuyaa tiloo la, walla i la generation ye naa loo i ye jawuyaa tiloo la. Bari i be wo le ɲaama. I ye a loŋ Ala fanaŋ, a ye moo wo moo daa ɲaameŋ wo le. Bari wo le jamaa be dankariŋ. Niŋ i ye i je kamite ke muusee buutoolu le la. Hani i be haraamu kodoo do ma kaŋ, a taamanseeroo meŋ ti, i ka a miira ke muusee buutoolu la, i konoolu kamita niŋ i ye baariŋolu le kunuŋ. Haa. Yoo, n ko, m be a moyi la muŋ na Alaafa taalibeyaa kana maŋ saaba jaabi. Muŋ ne keta nuŋ, bii muŋ ne keta, kuu kuta lem fo kuu kota lem baŋ, fo kuu kotoo lem baŋ? Ali m maakoyi niŋ audio ɲiŋ, niŋ meŋ si a soto noo, i ye a joloŋ n na boxoo kono, nte faŋo la boxoo kono, i ye a joloŋ jee. Baawo m buka diyaamu kuu la meŋ ye a loŋ ko m maŋ a lamoyi foloo. Niŋ a kuwo jarita diyaamoo la, ŋa naa diyaamu a la. Niŋ a maŋ jari diyaamoo la, ŋa n ɲaa kaasi. Niŋ a jarita diyaamoo la, meŋ butoŋo ɲanta loo la, meŋ mu butoŋ loo taa ti, ŋa butoŋo loo. Haa, kaatu ko, nte sii la jaŋ wulu kesoolu ka naa ka a fo i be moolu la society dundi la ɲoo kono, wo te ke la. Wulu kesoolu mennu maŋ believe i faŋ na, wo te ke la. Taalibe wo, hani ali moo dandaŋ, wo ɲiŋ dindiŋo n ka a kuŋo faata le biriŋ soomandaa fo tiloo boyita. Taalibe Bensuda. A kuŋo faata le biriŋ soomandaa fo tiloo boyita. A maŋ ke fuwaara ti, fuwaara a maŋ a bula kuu kono. Haa, a maŋ dogo dogo moo nooma. I ye a loŋ i ko niŋ i kuluuta fankamayaa kono, i bala ka faa moolu ye ne. Wo balafaa le be ɲiŋ dindiŋo daa la. Haa, i ka fuwaaroo je, i niŋ a be karaŋ, i niŋ a be bataa, niŋ a ye feŋo soto, a ka i sondomo jawuyaa. Comme Adama Barrow. Adama Barrow siifaa la. A maarii buka, ate ka a fo le ite be fuwaaroyaa meŋ kono, ite ye tu wo kono. Because ate kanata jee le, ate bota jee. Bari Fankama, wo bala ka faa fuwaaroolu ye ne. Because ate tarata fankamaayaa le kono, fo a keebaayaata, a jiibee ka fuwaaroolu bataa meŋ be daa la. Wo le a na i la position ɲaalu maŋ kiliŋ. Fuwaaroolu ka a ɲoŋ fuwaaroo sondomo jawuyaa. Ite si ate bondi fuwaaroyaa kono, a ye ite bula, a ko ite ye tu wo fuwaaroyaa kono, a be sondomo jawuyaa kaŋ. I ye a moyi. So, Mamma Sabally, i ko niŋ, maale ka ɲaadi, ka ɲiŋ fo ɲaadi Banika kaŋo to, niŋ i ye siisoo je jiibiilaalu nooma, i ko tuurulaalu le filita a ma. Tuurulaalu le filita a ma. Wo le a na n ka a le ko niŋ i ye buroo taa ɲiŋ kaŋ, buroo taa ɲiŋ ne la pour que i bula moolu la jiyolu kono, ka i puntu pantaŋ jee. Bari buroo maŋ moolu la, hani noŋ, moolu la kuuridaŋ noŋ jiitoolu faŋo, i ye wo bee maabo buroo ma le, sako i la jii seneŋolu. So, mennu maŋ i laa ko buroo bi te itolu la dulaa faŋo to, itolu maŋ buru soto, i miira ko buru be bo la saatee doo to, a ye naa itolu la saatewo to. Walla buru be bo la itolu la tundoo to, a ye naa itolu la tundoo to. I ye a moyi. So, moolu mennu maŋ i laa wo ma, wolu la jiyo be looriŋ, biriŋ buru naata ka a be fayi la wolu la jiyo kono, wolu ye i la jiyo jansa koto. Haa. Wolu ye i la jansa koto. So, situation be teŋ. Bari Mama Sabally, niŋ a ka maloo, a faŋ buuɲaa. Ŋa a mara Talibaa ɲanta wo fata la wo ma, because a maŋ kuma soto a be meŋ fo la Talibaa ma. A maŋ kuma soto a be meŋ fo la ɲiŋ ma. Because ɲiŋ, a be duŋ ke la, a maŋ kuma soto a ma ɲaameŋ, a be feŋ fo la ɲaameŋ, biriŋ a be nuŋ UDP, a la boo UDP kono, the same thing. A te kuma soto noo la ɲiŋ ma wo la ɲaama, a be a fo la meŋ ma. I ye a loŋ niŋ ite, i ko be taa, i ko mennu ye ite jawu, ite be wolu le kele la, wolu ye ite faŋo faa. Wolu ye ite faŋo kele. Ite ko be wolu le kele, i ye i faa, i ye ite faa. I ye a loŋ masiiboo boyita ite kaŋ. Mama Sabally masiiboo le boyita a kaŋ. So, niŋ masiiboo boyita a kaŋ duŋ, wo masiiboo la boyoo a kaŋ, moo te wo wulindi noo la a kaŋ. Niŋ a maŋ fata Talibaa ma, niŋ a maŋ fata Talibaa ma, ntolu KMC dindiŋolu, a be ntolu tara la jaŋ ne de, ntolu te a bula la jee de. Ntolu KMC dindiŋolu, n te a bula la jee, niŋ a maŋ fata Talibaa ma. M be a woŋ na biriŋ saayiŋ de. Talibaa wo kuŋo faata biriŋ somandaa fo tiloo boyita de. Bari moo fuuriŋo ti naa jaŋ, moolu la moo kendoo meŋ be moolu ye civilisation la pour ka kuwo ke moolu ye. Ite moo fuuriŋo ye naa, i ko i be naa i daa tiliŋ na wo le i la fuurindiyaa kamma. N te a taa la moo ye ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ. Haa, n te a taa la moo ye ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ. Niŋ ali ye a audio soto, janniŋ m be jamfa la a kuwo to, niŋ ali ye audio ɲiŋ soto, ali a kii n ɲe n na boxoo kono foloo ŋa a lamoyi, janniŋ m be diyaamu la jee baake, because n ka lamoyiroo le ke foloo, janniŋ n ka diyaamu. Haa. Nte buka moo faasaa kensenke de, n buka moo farikuu tente kensenke. Bari nte la moo nte moo ti. Meŋ mu dookuulaa ti ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ, wo le mu nte la moo ti. Meŋ ye banku diŋolu kanu, wo le mu nte la moo ti. Nte la moo nte moo ti. N na moo nte moo ti de. Bari meŋ ye banku diŋolu kanu, a ye balafaa soto banku diŋolu ye, a be dookuu la banku diŋolu ye, nte ye wo le kanu. Haa. Wo le nte la moo ti, ŋa wo le fanaŋ kanu. Haa. Nte maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka kodoo dii a la ka a fo a ye taa n faasaa walla n keteŋ keteŋ. Walla wo gurupun kuwo, n daata le, nte be looriŋ jaŋ, meŋ ye banku diŋolu kanu, a ye bankoo kanu, nte be looriŋ wo le le jaŋ. Haa. So janniŋ m be diyaamu la, audio ɲiŋ moo wo moo ye a soto, ali a juloo n na boxoo kono. Moo fuuriŋolu te moo kendoolu tiɲaa la jaŋ, wo le ye ɲiŋ Gambia bankoo tardendi. Nte be looriŋ wo le ye jaŋ, moo fuuriŋolu la moo kendoolu tiɲaa kaŋ. Pour bankoo be tardendi, bankoolu bee bi taa kaŋ, fo Gambia bankoo. Haa? Waati tolu moo fuuriŋolu ye naa i ko ka moo kendoolu la tiɲaa. Nte be looriŋ wo le ye jaŋ fo janniŋ m be faa la dake. Nte maŋ gurupun kuwo n daata jee. Nduŋ n faasaa daata jee. Nte be meŋ ye bankoo kanu, a ye a ɲiŋ banku diŋolu kanu. Nte be wo le fee. Haa. Hello, assalamu alaikum, UDP for all, ŋa ali kontoŋ, muŋ be dinkiraa meŋ to, aniŋ i be waatoo meŋ to, n na kontondiroo fata la ali bee ma. Brother Jadis, n ye i kontoŋ baake, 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 aniŋ family bee, kote Senator Alla, ŋa ali kontoŋ. M be daani la, audio ne i be jaabi kaŋ, i daa bondi i la kuwo to ka naa i jaabi. N ye daani. M maŋ wo audio lamoyi de, ŋa ite le taa lamoyi. Wo le ye a tinna ŋa i daani pour ka a tandi la ko i kana wo audio siifaalu jaabi. Because meŋ faŋo ye audio ɲiŋ ye a moyi meŋ na, a ye a bula ɲiŋ ne kamma. Because ite niŋ a la beŋo maŋ interest soto, bari i niŋ a benta baadiŋyaa le kamma. Komi a faŋo ye a fo ɲaameŋ. So a ka naa muŋ ne bula foɲoo kono, niŋ a maŋ kuma soto a be meŋ fo la moolu ye. Mama Sabally, niŋ a maŋ kuma soto a be meŋ fo la moolu ye, ate ka naa wo bula foɲoo kono ɲaadi, n niŋ Jadis benta, n niŋ kaari benta, n niŋ kaari benta, n siita. Moo la interest le soto wo la. Ŋa a loŋ ite ye a ke baadiŋyaa le kamma, i niŋ a benta. So i niŋ i baadiŋo la beŋo niŋ ali la kulloo diyaamoo, ite ka taa wo bula foɲoo kono muŋ na, niŋ i maŋ kuma soto i be meŋ fo la moolu ye, i ye i deyi, it's better. Niŋ Mama Sabally maŋ a soto a be meŋ fo la moolu ye, a ye i deyi. Because i ye a loŋ niŋ i ye i daa bo tooɲaa kaŋ, i taata bula faniyaa siloo kaŋ, i te a soto la i be meŋ fo la moolu ye. So i si tara kuma kalanta i ye a fo la. Bari ite niŋ a benta meŋ kamma, wo le mu baadiŋyaa ti. A la wo bula ka naa sii foɲoo kono ka wo fo moolu ye, moo la interest te wo la. Bari i ye a loŋ a maŋ kuma soto a be meŋ fo la, so kuma siifaa la a si naa fo. Aniŋ fanaŋ, ka wo fo ɲiŋ ne kamma, pour ka diyaamoo sama naŋ. So, ite ka naa, hani i ye a moyi moo doo le la, ite ka naa wolu la kumakaŋo jiibee, i bula i ye i la diyaamoo ke jee, ite i deyi. Ite niŋ a benta baadiŋyaa le la. Bari i niŋ i baadiŋ benta, ali ye meŋ fo, ka naa wo bula forumoo kono, ka sii ka wo bula forumoo kono. I niŋ i baadiŋo benta meŋ na, ali ye meŋ kacaa, ka naa wo sii forumoo kono ka wo fo. i maŋ i fo kumoo le soto i be meŋ fo la. Mama Sabally maŋ a fo kumoo le soto a be meŋ fo la, wo le ye a bula ɲiŋ bula la foɲoo kono. Haa. Anduŋ a ye a bula ɲiŋ ne kamma fanaŋ ko, puru ka diyaamoo saŋ naŋ. So, mennu ye a loŋ ko i kuŋo maŋ, i hakkiloo kuntuta sonna moolu le bala, meŋ ka i bula wo diyaamoo la. Fo ite ye wo diyaamoo moyi, ite ka wolu jaabi. N be i daani le, ite kana wolu jaabi. Haa, i kana i jaabi. I kana i jaabi de, i bula jee diyaamu. Haa, n ko maŋ a moyi la ko ite ko i taata, i bula jee diyaamu, i ye daa bee bondi i la kuu to. Haa, Mama Sabally wo le maŋ a fo kumoo loŋ. A filita a fo kumoo la. Niŋ i ye i faŋ ke tooɲaa folaa ti, i ye i daa bo tooɲaa kaŋ, i taata faniyaa fo buŋo, i dunta faniyaa buŋo kono. I buka, ŋa luwolu faniyaa fanaŋ ka i malu le. So i ka tara kuma kalantaŋ fo doroŋ ne, wo le be Mama Sabally daa la. So ite niŋ a la beŋo, ali ye a ke baadiŋyaa meŋ kamma, i niŋ a benta. Ali wo fo foɲoo kono, a maŋ moo nafaa feŋ na, a maŋ moo interest feŋ na. So, m maŋ a loŋ niŋ a maŋ ke a la daa siyaata, a ka wo fo meŋ na, m maŋ a loŋ. Haa. Ali ɲiŋ bankoo faliŋ. Ali a jiibee. N na fondinkeelu mennu ye a loŋ ko wo le ɲanta taa la loo la Gambia duniyaa kono, karaŋ footballoo la karoo la. Ali ye a je le domandiŋ be n na moolu be i niyo kasaara la. Kodoo meŋ be i bulu la, puru ka taa plane kendoo taa, i maŋ wo ke de. I taata i nuŋ naŋ plane la, meŋ ye a loŋ ko nee kutuŋ meŋ ye a loŋ air condition te a la. Wa air conditionoo buka work. Ite be i la moolu bulandi la nee kutuŋ kono la. Wo be wuli la, i ka a fo le ko niŋ plane wulita le, foɲoo be, air conditionoo be wuli la. Wo ɲoo wuliyaa le be keriŋ. I be naa moolu la, moolu niyolu kasaara la. Feŋ te, corruptionoo, corruptionoo, n ka a le fo, corruptionoo, moo meŋ ka corruptionoo ke, a ɲanta faa la le, moo faalaa le mu. Wallahi, moo doolu be Gambia kono la. Niŋ kiilaa waatoo le mu, sallallahu alayhi wa sallam, wallahi, a be a fo la i ye naa i ye i faa. Bii, Barrow la mansakundaa kono, niŋ a tara kiilaa waatoo le mu, kiilaa jamaanoo le mu, sallallahu alayhi wa sallam, wallahi, moolu be Barrow la mansakundaa kono, kiilaa be a fo la i ye naa ali i faa. Because hadamadiŋ meŋ ka corruptionoo ke bankoo kaŋ, ka bankoo la naafuloo kasaara, ka bankoo la naafuloo baatarayaa tiɲaa, moo faalaa le mu. Aduŋ n bee ŋa a loŋ ne silaamoo diinoo to moo faalaa ɲanta faa la le. Bari Barrow la mansakundaa kono moo faalaa lelu be faariŋ jee tep. Niŋ i ye a jiibee FIFA ka kadoo meŋ dii Gambia la footballoo la. Bari mennu marata wo la, i ka kodoo taa ka a bee baatarayaa tiɲaa. I fele be naŋ na moolu bee niyo kasaara. Last African Cups, kopoo meŋ keta nuŋ, banku jumaa le mu? Duniyaa bee sayita, Gambia le labanta. Biriŋ footballoo banta, i ye i baŋ ka n na moolu sayindi, i ye i fili jee. Football laalu kumboota, i diyaamuta, i diyaamuta, fo doolu ye tiketoo, fo doolu faŋ lelu ye kodoo bondi, i fansuŋ kodoo, ka tiketoo saŋ, ka bori, ka taa i la kulopoolu to, i be dookuwo la mennu bulu la, puru i kana i bayi, i la kontrakoolu kana tiɲaa. Ali ɲiŋ moo selfishiriŋolu jiibee de, ɲiŋ moo greedyriŋolu. Under Bakary Badjie is the most useless sport minister Gambia have ever had. Bakary Badjie. Very useless minister. Aduŋ fondinkewo le mu a ti, a ye a la life-o bee ke America le. Ate ɲanta big difference le ke la nuŋ. Bari no. Because bankoo meŋ ye a loŋ a kuruyaata, a tolita. A ɲaatonkoolu tolita fo i ka sunkaŋ. I fanaŋ niŋ i lafita mee la jee, i fanaŋ be toli la le, i sunkaŋ, waraŋ i ye mee jee. Niŋ ite ko i be noora la, i be ite kiki la le. Bari Ala ɲaasilaŋo dooyaata i la kuwo to baake. Bari hadamadiŋo, janniŋ i be silaŋ na i ɲoŋ hadamadiŋo la, i ɲanta silaŋ na Mansoo le la, meŋ ye i niyo, i niyo be meŋ bulu, ate le be i niyo taa la, ate le be i kiitindi la fanaŋ, i la baara kuwolu la, i ye meŋ ke duniyaa kono. Sako niŋ a tara jamaa la feŋo le be karafariŋ i ma. Bari Ala ɲaasilaŋ hani domandiŋ te i la kuwo to. Wo la n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye. Ali la last chance, wo le be ali bulu 2026. Niŋ ali maŋ Barrow la mansakundaa ɲiŋ buruka ɲiŋ bankoo kaŋ, ali maŋ koleyaa, ali ye fiɲinkoolu je dunoo, wo tumoo la ali be naa a loŋ na ko Barrow niŋ a la moolu i maŋ suula ali la. Wolu suulata meŋ na doroŋ i moto baalu borindi, saa saa be kuma la. I be n na kodoo yoroo la ko keraŋolu, ka taa i bula dinkoolu kono durumoolu. Waraŋ janniŋ a ye a tara n be duŋ na kuu kono, meŋ ye a loŋ tenaŋ faŋ bonti la jee, ali bankoo buusi Barrow la. Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la. Barrow failta le, aniŋ a be continuer la ka fail. Fo jaŋ niŋ luŋ meŋ Gambia diŋolu ali be sii la ka a fo enough is enough. Aduŋ Gambia meŋ ye ɲiŋ bankoo la kuwo bataa wala, ali buka maamaŋ fo niŋ waati meŋ ali buka ali nii jii noo. Janniŋ kuwo be futa la, m buka niyo faŋo jii noo. Ali wuli kuwo waatoo la. A be kummaa la baake. I ye a je. M be Gambia diŋolu, m be ali yaamari la. Ali ŋa kambeŋ, ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu. Ali ŋa politikoo talaa, ŋa bankoo jiibee. Tooɲaa niŋ a naata, ali ŋa loo tooɲaa nooma. Bari bii niŋ ite maŋ tara NPP, i ye kuma wo kuma fo, niŋ a si ke bankoo la kayiroo niŋ banku diŋolu ti, i ko opposition le mu, ali kana a daŋ. Ali a jiibee n na feriyoo, kunuŋ ko. Ferii fula bee maranta baa kono, fo suutoo talaŋ 9 suutoo. Musoolu niŋ dindiŋolu be feriyoo kono 3 to 4 hours, foorilaalu ye a fo ɲaamiŋ. Ɲiŋ maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti, a maŋ ke siiɲaa fula ti, a maŋ ke siiɲaa saba ti. N ko a ye Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ keeyaa Gambia diŋolu la life la. Hani niŋ Gambia diŋolu niyoolu kasaarata, i la haaju ti jee. Ɲiŋ feriyoo siiɲaa jelu le, ɲiŋ feriyoo ka mara ɲiŋ baa kono? Moolu ye a denkiri, moolu kumbota, kuwo bee fo. Barrow maŋ falindiri ke noo ɲiŋ kuwo to. Niŋ kodi wo kodi naata, dookuulaalu ye kodoo bee taa, i ye a bee pusur pasara. Bari i ye a muta ko Ala te konti bo la ɲiŋ na. Ali bee be konti bo la ɲiŋ na, Mansa Tallaa ɲaa tiliŋo la. Niŋ ali la baraajoolu maŋ moolu joo noo, Ala ye ali cika, a ye ali fayi jahannama dimbaa kono la. Because juloo be joo la le. Bankoo la hakoo, hani miskaala jarlatiŋ te tu la moolu la. Niŋ ali la baraajoo maŋ moolu joo noo, Ala ye moolu la junuboolu taa ka i kupu ali la junuboolu kaŋ, ka ali siti, ka ali kotabaa, ka taa ali fayi jahannaba kono. Ali be siiriŋ, ali be moolu la naafuloolu kasaara la. Ali be moolu niyolu kasaara la. Because naafuloo mennu ɲanta duŋ na ka moolu niyolu protect, niŋ ali ye a domo moolu la niyolu be kasaara kaŋ, ate le ye i faa. Wo le ye a ke n ko i ye niŋ kiilaa waatoo le mu bii ti nuŋ, NPP mansakundaa kono, doolu be jee, kiilaa be a fo la i ye naa ali i faa. I la baluwo maŋ nafaa soto, because itelu la baluwo, moolu la kasaaroo le be jee. Misilimoolu la tooroo le be jee. Wo le ye a ke i ye i faa faŋ, wo le fisiyaata wo ti. Barrow la mansakundaa be faariŋ wolu la tep, including Barrow faŋ. Ko niŋ kiilaa waatoo le mu, Barrow faŋ i be a faa la le. Because mansa jawoo le mu, mansa tilimbali baa, mansa jenkeriŋ baa. So, wo la m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ali loo, ali ye ali la bankoo bondi Barrow bulu la. Ali ye a je, ali la Barra feriyoo kuwo meŋ be jee, niŋ a maŋ faliŋ, Ala maŋ tanka la de. Niŋ luŋ wo luŋ accident keta ɲiŋ baa kono la, a te moo kumpa la, a te moo fanaŋ kaari la. M bee ɲaa be sayinoolu la le. Bari moolu si tara wo feriyoo fankoo la. Niŋ i diyaamuta i ko i ko opposition kumoo le mu. Duniyaa daa wo daa ɲiŋ ka ke jee le, hani America ɲiŋ ka ke jee le. Ali continue wo la doroŋ. Janniŋ ali be lafi la Barrow la, ali lafi ali faŋ na. Barrow, wo feriyoo, niŋ Barrow be tee la a la luŋ meŋ, ka a fo a be dasariŋ 1 week, i ka a bee maintenance le, ka a bee dadaa, a ye ke correct. Couple of years ago, hamani baa be wo feriyoo kono, feriyoo tiɲaata. I ye muŋ ne ke? Kuluntiyo, soojaroolu la kuluŋ. Wo le naata ka hamani baa buusi feriyoo kono, ka atelu fili wo feriyoo kono. Wo feriyoo kono, kuurantoo be jee, i maŋ wo samba de. Bari i ye wo fili laariŋ jee, i ye hamani baa niŋ a la ministaalu, i ye wolu bondi, i ye wolu tendi. I ye bankoo diŋ bee fili feriyoo kono la. Ali be a loŋ na wo la ɲiŋ moolu maŋ ke ali la life la. Niŋ ali faŋ maŋ wuli, ali ye loo, ali ye ke ali la life la. Ala maŋ tanka la, niŋ accident keta ɲiŋ Barra kono, Barra feriyoo to luŋ wo luŋ. A te saatee kiliŋ kumpa la, a te fo la saatee kiliŋ kooma, a te fo la koridaa fanaŋ kooma bankoo bee kaŋ. Bari ɲiŋ baa, bankoo bee le ka tee a la. Ali daa ali bee ɲaa be sayinoo la. Sayinoo meŋ ye a loŋ ko a silaɲaa warata baake. Hani bii falindiroo maŋ ke jee. Bankoo diŋ bee be siiriŋ. Niŋ feriyoo tenku teeta, ŋa ɲina a kuwo la. Niŋ feriyoo maranta, ŋa a kuwo diyaamu. Niŋ feriyoo sembeta, moolu ɲinata a kuwo la. Keduŋ keduŋ de saayaa booriti de. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ali baadimmaa le mu Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ balafaa warata baake. Niŋ i ye a je Gambia diŋ, m be a fo la ali ye. Barrow la mansakundaa, Gambiyankoolu, ali ɲiŋ mansakundaa bondi. Ali Barrow la mansakundaa bondi de. Barrow la mansakundaa, mansakundaa jawubaa, mansakundaa kurumbaa, mansakundaa tiɲaarilaa baa, mansakundaa Ala ɲaa silambali baalu. Wolu le be ɲiŋ mansakundaa kono. Ala ɲaa silambaloolu, tiɲaarilaalu, mennu maŋ silaŋ Ala ɲaa, i maŋ keyaa ka duŋ jahannaba dimbaa kono, wolu le be faariŋ Barrow la mansakundaa kono tep. Wo le ye a ke Barrow la mansakundaa, Moo wo moo ye a konoo bula a ɲaato, a ka tiika tiika, a ka taa join NPP le. Wallahi, Gambia diŋolu jawoo le mu. Ali ɲanta bori la a la le, ali ɲanta ka sila a la, aduŋ ali ɲanta a muta la ko ali jawoo le mu. N maŋ a fo niŋ a naata baadiŋyaa la, ali la wuluwo, ali la kafuɲooyaa. N maŋ wo fo de, because politikoo niŋ baadiŋyaa te kiliŋ ti. Politikoo niŋ teeriyaa maŋ ɲoo maa feŋ na. Bari niŋ a naata politikoo la, bii bankoo be kuwo meŋ kono, bankudiŋolu be halakoo niŋ ŋayiboo meŋ kono, moo wo moo wulita a ko a ka taa Barrow le sembentuyaa puru ka Gambia diŋolu ye continuer ye halaki, Gambia diŋolu ye continuer i la naafuloo ye kasaara. Wo moo kiliŋ le duŋ loota nuŋ kunuŋ, i ko Barrow la mansakundaa, mansakundaa baataroo le mu. Barrow la mansakundaa tiɲaarilaa le mu. Barrow la mansakundaa sunkaɲoo le mu. Ɲinnu ye ɲiŋ fo bankoo kaŋ sanji 3, i be ɲiŋ statementoo le dii kaŋ bankoo kaŋ. Wo moolu be naa loo la ɲaadii le, niŋ maloo te itelu la, maloo ɲanta tara la moolu la le, mennu ka itelu lamoyi, mennu ka ɲiŋ kuma fuloolu fo. Mennu ye a loŋ i loota kunuŋ, i ye kumoo fo bankoo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Tiɲaaroo niŋ baatarayaa meŋ be bankoo kaŋ, sanji 3 i be wo le fo kaŋ bankoo diŋolu ye. Niŋ wo moo kiliŋ naata muru, i taata kafoo, kafu kiliŋ ma, i ka kafoo meŋ kumandi baataroolu. Wolu ɲanta, moo jumaa le ɲanta i lamoyi loo la bii koteke, wolu ka naa loo koteke? I maŋ malu, i maŋ silaŋ Ala ɲaa, i be Kuraani kuloolu kuntu la, i ka kumoo fo daa to meŋ te itelu faŋo le daajikoo ti. I daajikoo buka meŋ baara, i ka wo le fo. Bari i ye Kuraani kuloo kuntu daa wo daa, tumandoo ite daa, meŋ ye ite feeboo, i ye wo le fo. Bari a maŋ daŋ wo to de. Kuloo ɲiŋ ka continuer le, wo aayoo ɲiŋ ka continuer le, ka a je ko kuu, i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu, bari a ɲaŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fanaŋ mu de. Bari meŋ ye i feeboo doroŋ, i ye wo kuntu. I ko i ka moolu le deceive. Bari bii Barrow la mansakundaa kono meŋ bi jee, i ka taa i ɲuŋ naŋ moolu la ka taa i waafi puru itelu la palaasoo niŋ kodoo. Wo le ye a ke Gambia diŋolu, ali smart. Ali kana soŋ moolu ye ali ke naafulu ɲinindaŋ ti. Ali kana soŋ moolu ye ali ke palaasi ɲinindaŋ ti. Bii wo le be Gambia bii. Moolu ka duŋ, i ka taa i ɲuŋ naŋ moolu la, ka UDP, ka NPP T-shirtoo duŋ i la. Just i ye a fo doroŋ m bota UDP le doroŋ, puru i si kodoo soto noo ɲaameŋ. Ka ye ali ke business laŋ ti. Gambiyankoolu, ali la kuniŋ niŋ ali la fahaamoo ɲanta tambi la wo la le. Wo le ye a ke ɲiŋ bankoo be taa kaŋ taaraŋ-buloo meŋ na bii, a balafaa warata baake. Moo wo moo bii, a ka NPP kele kunuŋ, a naata muru ka taa wo kafoo kono, a ko a ka naa wo kafoo le dadaa, a ye buwoo niŋ sumunaa kupi moolu mennu kuŋ kaŋ, a ko a ka naa taa wo le kuu a ye seneyaa, wo kuuri dulaa moo maŋ ɲaŋ maa bee la jee. Haa. Kumoo meŋ fota foloo, wo le mu tooɲaa ti. Wo koolaa feŋ feŋ fota, wo mu palaasi ɲinindilaŋ le ti, wo kodi ɲinindaŋ. Bari a maŋ ke banku ɲinindaŋ, a maŋ ke banku dadaaraŋ ti. Kunuŋ kumakaŋolu mennu fota, suuɲaaroo to mansakundaa be meŋ ke kaŋ, tiɲaaroo to mansakundaa be meŋ ke kaŋ, balafantayaa to mansakundaa be meŋ ke kaŋ, dookuubaliyaa to mansakundaa be meŋ ke kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Ala fanaŋ sonta ko wo le mu tooɲaa ti. Niŋ wo moo kiliŋ be muru kaŋ naa, a ko a ka naa tewo le siti, ka wo kuwo dadaa, a ka wo dadaa jumaa le, a kuŋo baŋ fo bankoo. A kuŋ koloo. Wala ali ɲina a la, ali ali koo dii a la. A bii a te feŋ fo la bii, meŋ be ke la kayiroo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Because a ye meŋ fo kunuŋ, wo le mu tooɲaa ti. A be feŋ feŋ fo kaŋ bii, a be palaasoo le ɲiniŋ kaŋ, wo a be darajoo le ɲiniŋ kaŋ, wo a be naafuloo le ɲiniŋ kaŋ. Bari a maŋ tara ke kaŋ bankoo la fisamanteyaa. Wo kuma wo kuma bota a daa kono bii, ali a loŋ foɲoo le mu, ali a muta ko foɲoo le fanaŋ mu. Meŋ fota kunuŋ, wo le mu kesoo ti. Bii feŋ feŋ be fo kaŋ bii, daa kiliŋ ɲiŋ kono, a bee mu fufulewo le ti. Kunuŋ a ye meŋ fo, wo le mu kesoo ti. Bii a be meŋ fo kaŋ, wo i be meŋ fo kaŋ, a bee mu fufulewo le ti. Aduŋ fufulewo be daa wo daa, foɲoo le ka a samba. UDP-nkoolu, ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ moolu la, ali concentrate, ali focus 2026, ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le. Aduŋ Alamaa Ala ye ɲiŋ bankoo faliŋ. Allahumma rabbana amin. Gambiya diŋolu, ali ali hakkiloo tu baake. Gambiyankoolu silaŋ. Niŋ meŋ maŋ kuniŋ, wo niŋ meŋ maŋ tooɲaa je, ite te a je la koteke fo janniŋ i la kaburoo. Bari kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, bee le ɲaa be a la. Kene baa to. Bari Gambiya, Ala ye moolu daa i be wo bankoo kaŋ. Hani laakira siniŋ, Ala lafita i dundi la arijanna. I be a fo la Ala ye n ne foloo, m batu ŋa tara laa jahannaba. Niŋ fanoo ke naŋ n si naa. Wo le be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N'o te kuwo meŋ be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala ye hakkiloo dii moolu la. Meŋ ye a loŋ i ɲanta i miira la, meŋ ye i nafa, i ye a ke, meŋ maŋ i nafa, i bori a la. M bee ŋa a loŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ bii, Barrow niŋ a la ɲiŋ kereŋ kafoolu be meŋ fo kaŋ bii, i be meŋ ke kaŋ bankoo moolu la, ŋa a loŋ ne. Kereŋ bayilaalu faŋolu yelemata, i dunta kereŋolu nooma tuŋ kono. Masiiboo keta le. Kereŋ bayilaa, a dunta kereŋolu nooma, a ka kereŋolu mennu bayi nuŋ kunuŋ, ate faŋo ye i jampi, a dunta i nooma huwo kono. Ali dimbaa duŋ a niŋ kereŋolu bee la dinkoo kono. Because a niŋ kereŋ ɲinnu bee kiliŋ. Niŋ wolu faŋolu maŋ fisiyaa ti. Waraŋ, m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye doroŋ, ali kana soŋ ɲinnu ye ali neene. Kumoo meŋ fota kunuŋ, Barrow la mansakundaa to, Barrow daajikoo to, a la mansakundaa taamandiriŋ, a la ɲaasilanbaliyaa niŋ tiɲaaroo meŋ fota, mennu ye a fo, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i naata a yelemandi bii, i be feŋ feŋ fo la bii, a bee mu fuufunewo le ti. Ali i kodii la, ali ɲiŋ bankoo faliŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina. Bakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musukafu keemaa. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋ bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata ali bii January karoo tili 14, sibitiŋo la 2024. Amerika bankoo kaŋ, talaŋ 11, a tambita miniti 26 samandaa la. N naata ka Gambiya diŋolu ka ali jayi, ka ali tentu, ka naa ka duwaa ke bankoo ye aniŋ bankoo diŋolu, aniŋ ka duwaa ɲiniŋ ali bee bulu, feŋ feŋ niŋ a be n na ɲiŋ audio lamoyi la, hani NPP-nkoolu, ŋa ali daani duwaa la, ali ye n so duwaa la, siimaa aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa fo Ala si wo dii n na, aniŋ baadiŋ misilimoo bee. Feŋ feŋ niŋ a ka a fo la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Alamaa Ala ye fisamanteyaa dii n na a bee la. Allahumma rabbana amin. Bii n na diyaamoo le ka naa, kuma te fo la jaŋ meŋ namunaŋ fo. Bari puru ka naa ka diyaamoo Gambiya diŋolu ye, aniŋ ka meŋ fo Barrow la kuwo to Gambiyanoolu ye, hani a ye a tara i bee ɲaa be a la, i be balandiŋ ka ke faŋ jawoo ti, bari n si a kumoo sayiŋ kaŋ, sayiŋ kaŋ, sayiŋ kaŋ, sayiŋ kaŋ. Bari Ala ye moolu tambindi, Ala ye Gambiya bankoo duŋ moolu bulu, meŋ keta Adama Barrow ti. A daa ka meŋ fo, a suufoolu buka a baara, a balafaa warata baake. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko i si wo silaŋ sanji 60, i ye wo sii, i bi naa wo sii la. Kuma wo kuma be bo la ite daa kono la, a ɲanta ke la kuma le ti, meŋ be ke la moolu nafaaraŋ ti. Bari a maŋ ɲaŋ ke la kumoo ti ka moolu neenee, ka moolu la hakoo taa i bulu la neeneeroo kono la. Meŋ ye a loŋ i be meŋ fo kaŋ i niŋ Ala teema, i te wo ke la, a kuwo balafaa warata baake. Gambiyankoolu, ŋa meŋ fo ali ye Barrow la kuwo to, m be sayi la le ka a fo, m be sayi la ka a fo. Niŋ ali ye a muta, alhamdulillahi. Niŋ ali maŋ a muta, dindiŋolu la kumoo le mu, soosoolaa sowo, sowo. Meŋ daa bi jee, meŋ daa ti jee, a ŋayiboo niŋ a tooroo niŋ a masiiboo, a te fo la moo kooma. Bii Adama biriŋ a funtita ko a be taa senelaalu jiibee la, a taata kampeeɲoo la. Ŋa muŋ ne fo senelaalu ye ko, a ye laahidi wo laahidi ke ali la fo ali a te a ke la. Bari m maŋ ɲaatonkoo je meŋ ka kuma kenseŋo fo, meŋ tambita Adama Barrow la. Bari m maŋ Adama blame. Ŋa Gambiya diŋ lelu blame mennu ye a loŋ ko niŋ Adama ye a daa yele doroŋ, itelu ka a miira annabiyomoo le be diyaamu kaŋ. Wo le ye a ke ali be bataa la le, ali be sayi la, ali ye bataa. Fo jaŋ ne waati meŋ ali be sii la ka a je ali faŋ ye ko moo le ka diyaamu ntelu ye, a ka meŋ fo, a daa ka meŋ fo, a suufoolu buka a baarandi. Barrow loota jaŋ ne, a ye muŋ ne fo senelaalu ye? A ko senelaalu la tiyoo, ɲinaŋ juloo te soto la i niŋ mansakundaa teema. Kaatuŋ ate niŋ bankiliŋolu le ye kontraakoo sign. Ali ɲiŋ ɲaatonka tilimbaloo jiibee de. A ko a niŋ bankiɲolu le ye kontraakoo sign. Bankiɲolu niŋ kodoo le be tara la siiriŋ sekoo to. M bee ŋa a loŋ wo mu kuma kenseŋ ne ti. Banki dookuulaalu niŋ kodoo te taa la sii la sekoo to, ko i ka naa tiya senelaalu le joo. Niŋ a ko ŋa kodoo taa banki, niŋ a be sii la sekoolu to ka ali joo, n si soŋ. Bari niŋ a ko banki le niŋ kodoolu be sii la sekoolu to ka Gambiya diŋolu joo, wo ka senelaalu la kodoo dii i la, m bee ŋa a loŋ ne wo mu kuma kenseŋ ne ti. Bari Gambiya diŋolu, ali ye buloo kosi, ali ye a je ko annabiyomoo le ka diyaamu. M maŋ a bee fo de. Mennu believe-ta ko Barrow mu annabiyomoo le ti, m be atelu le ma. A felenti bii, i ye moolu la tiyolu taa moolu bulu la. I be moolu la tiyolu taa kaŋ ka ke i la haajoolu ti. I maŋ moolu la kodoolu dii i la. I ye moo la senefeŋo taa a bulu. M bee ŋa a loŋ senoo be koleyaa ɲaameŋ to. Kari 12, moo be wuloo kono la, a be a la dookuwo la, a ye a la feŋo fanaŋ kafu ɲoo ma. Because niŋ i ye senoo la procédure jiibee, a ka lafi la saŋo sii la le. Teli kandoo kono, i ye wuli i ye taa seeloo sepu. Niŋ i ye seeloo sepu, i ye wo seeloo jani. Niŋ wo bota jee, i ye taa tiyoo tee. Wo tiyoo i ye a fee, i ye a tiyoo tomboŋ, i ye parendiroo ke samaa ɲaato. Aniŋ samaa niŋ a dunta janniŋ a be bo la, niŋ i ye ɲiŋ bee kafu ɲoo ma, a ka lafi la complete 1 year sii la le. Wo feŋo ye pare. I ye taa moolu la feŋo taa i bulu la. I faŋo ye price o bondi, i ka a fo i ye ko ali la feŋo m be a saŋ na ɲiŋ price o la. I sonta i ma. I ye i la feŋo samba. I ye taa i be i la feŋo taa kaŋ, ite be a ke la haajoo ti. Wolu la kodoo i ye i baŋ ka a dii i la. Bii sekoolu felenti bii. Barrow ye laahidoo meŋ taa sekoo la, a ye a laahidoo fail, because a be a fo la luŋ meŋ, a be a fo ka a daa le to, bari a maŋ tara a la ŋaniyo to. Because ɲaatonka jawu baa, meŋ ye a loŋ a maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Bari wo bankoo diŋolu fanalu, moo te balafaa la ali ye, bari ali faŋolu maŋ balafaa soto ali faŋolu ye in the first place. M be yaamaroo meŋ dii la Barrow la, Adama Barrow, i si silaŋ Ala ɲaa. I si silaŋ Ala ɲaa, mansoo meŋ ye i daa, wo mansoo le be i niyo taa la. Wo mansoo le fanaŋ i be loo la a ɲaatiliŋo la, a be i kiitindi la. Silaŋ luŋo la, Mansa Tallaa be ɲoo luŋo la, i si silaŋ wo luŋo la baake. Bo moolu niyolu kuyandi la, bo moolu kumbondi la. Senelaa meŋ ye a loŋ a la kuwo bee, a ye a bee deŋ a la senoo le la. A ye juloolu taa, a ɲanta a diŋolu la karambuŋolu joo la, a ɲanta baluwolu saŋ na jee, sunkaroo fele a ye a ɲaa tiliŋ. Ali ye senelaalu la tiyolu taa i bulu, ali ye i baŋ i la kodoolu dii la i la. Ala ɲaa silanbaliyaa baa. Bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, tuma jumaa le ali be loo la ka a je ko ntelu diyaamulaalu be meŋ fo kaŋ, ali maŋ tara ali nene kaŋ, m be atelu le ye. Bii, ɲiŋ tiyolu mennu fele i be marandiŋ sekoolu to, a maŋ ke UDP nkoolu doroŋ na tiyo ti. Ite ye political party wo party loŋ, a bee la tiyo bi jee. NPP nkoolu bi jee, UDP nkoolu bi jee, APRC nkoolu bi jee. Niŋ i mu banku diŋo le ti, ite ye senoo le ke, hani luntaŋo le mu, ite naata senoo la, i ye senoo le ke Gambia, a bee daa be ɲiŋ problemoo kono le. Waraŋ, wo le ye a ke ɲaatonka kurumba, mansakundaa kurumba le be ali bulu la. Ali te bankoo ɲiŋ te fisamanteyaa soto noo la, maadaama ali maŋ ɲiŋ bankoo buusii la. NPP niŋ Adama Barrow bankudiŋ jawu baali. Bari, niŋ i ye a je n ko bankudiŋ jawolu, bankudiŋo niŋ Ala ye palaasoo dii i la, i ka balafaa soto bankudiŋolu ye ne. Ali kana n na kuwo ɲiŋ muta, because niŋ n ko bankudiŋ jawoo, moo doolu be a muta la kuu baa le ti, hani de. Bari niŋ ali ye i taaranbuloo jiibee, aniŋ i be meŋ laa kaŋ bankudiŋolu kaŋ, n si a fo noo bankudiŋ jawoo le mu. Because bankudiŋo mu i ti, niŋ i ye palaasoo dii i la, bankudiŋolu ye palaasoo taa i ye a dii ali la, ali ɲanta balafaa soto la wo bankoo diŋolu le. Bari niŋ ali maŋ balafaa soto wo bankoo diŋolu le, ali keta bankudiŋ jawoo le ti. Waraŋ NPP niŋ Adama Barrow bankudiŋ jawoo le mu i ti, mennu ye a loŋ i maŋ balafaa soto bankoo diŋolu ye, mennu ye fisamanteyaa taa ka a cika ka a dii i la. Niŋ balafaa warata baake. Ali hee katu, telefonoo le naa wo stop. Yoo, m be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo le mu niŋ i ye a moyi Sabally Kunda. Alhaji Seku Sabally la hilifaayaa koto. Alhaji Seni Sabally la hilifaayaa koto, Sabak Sanjali Sabaloolu, m maŋ a fo i bee be UDP le. Bari niŋ 100 mu, 99 bee be UDP le. Adama Barrow si wo loŋ. Adama Barrow si wo loŋ. Ntolu maŋ ke tamandiŋ daafuloo ti. Tamandiŋ daafuloo, daameŋ to diyaata i ka kosiroo ke wo le to. Ntolu maŋ ke wo ti. M maŋ n na hilifaalu tara wo la. Aduŋ ye ntolu mennu tu ɲaatonkayaa to bii, ntolu mennu be ɲaato, dindiŋolu ɲaato, ntolu mu baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Fo niŋ meŋ ye a loŋ ko i walanteerita m bulu, komi Modou Sabally walanteerita m bulu ɲaameŋ, n te kuu noo la jee, n te feŋ noo la jee. Bari n si a fo ali ye ko, Modou Sabally niŋ a baariŋ musoolu dammaalu le taata Sabally Kunda kono. Sabally Kunda wo be ɲaama le. Bii le faŋo ŋa ɲoo muta ka tambi kunuŋ na. Kuu kiliŋ ne nte balafaa Modou ye. A la kuwo maŋ n dewu de, a la kuwo ye m balafaa le. Saama. Saama. A la kuwo ye m balafaa baake. Si a la kuwo ye m balafaa because tooɲaa tooɲaa n diŋo le mu. N kotoomaa diŋo le mu Modou Sabally ti. Nte le ka diyaamu Ibrahima Sabally Spain. Modou Sabally la kuwo a ye m balafaa le. A ye m balafaa le de. Because ŋa a loŋ ne saayiŋ ate bi naa muŋ ne fo la Gambiyankoolu ye. A bi naa muŋ ne fo la Sabak Sanjalinkoolu ye. A bi naa muŋ ne fo la Badibunkoolu ye. A bi naa muŋ ne fo la Kiyankoolu ye. A bi naa muŋ ne fo la Jaarankoolu ye. Wo kuwo ka ntolu miira baake, a ye m malu. Modou la kuwo ye m malu baake, a ye n niyo kuyaa. Ntolu Sabally Kundankoolu. Yoo bari, balafaa meŋ be jee, wo le mu Modou Sabally faŋo kuŋo kaŋ. Ntolu be balafaa la ate le ye, m be balafaariŋ ate le ye. Feŋ to faa fo kumoo, a ye kumoolu mennu fo, aniŋ saayiŋ a bi naa kumoolu mennu fo la, wo ka m miira baake. Bari bituŋ duŋ, keebaa le mu a ti fanaŋ, a maŋ ke dindiŋ ti. Because niŋ i ko dindiŋo mu, kulliyo faamata wo to le. Wo to, ate le ye a loŋ, a be ke la ɲaameŋ. Ntolu de, m baadiŋo le mu. Waati wo waati, m baadiŋo le mu. Yoo bari m be ɲiŋ fo la Alhaji Seni Sabally ye, ka taa Alhaji Seku Sabally. Ali ŋa sabari, ŋa muɲa. Tooɲaa le ka labaŋ. Tooɲaa le ka labaŋ. Niŋ i ye a moyi Ala, Ala mu tooɲaa le ti. Wo to ka ali bee tentu, ka ali jayi. Gambiyankoo bee, moo be daa wo daa, ali niŋ ali baadimmaa le mu Ibrahima Sabally Spain. Ali abaraka. Yoo, ŋa a moyi fanaŋ, i la State House ye a fo ko ntolu Sabally Kundankoolu m bee be kontaaneriŋ Modou Sabally la naa i kaŋ. Niŋ i ko de Modou Sabally naa doko, koto musu fuloo be kontaaneriŋ, n si soŋ wo ma. Bari Sabally Kunda warata baake. Sabally Kunda warata baake. Niŋ 100 mu, moo fula doroŋ ne bota n kono. N ka Mandinka kaŋo le fo ali ye. Niŋ 100 mu, moo fula doroŋ ne bota ntolu kono. Yoo, Modou Sabally la naa ka taa NPP, wo maŋ ntolu samba dulaa to, because Modou ye ntolu tara UDP le, a ye n tu UDP. Aduŋ, ali ka Sabak Sanjalinkoolu mennu fo ko i naata, nte ŋa ɲininkaaroo ke le de. Bari m maŋ Sabak Sanjalinka kiliŋ je meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Saba, a naata mitiŋo to, i ye meŋ ke i la biroo to. Modou de, dookuwo le be i bulu. Dookuwo be i bulu. I la kuwo de, nte ka a miira le fo ŋa sii noo, m buka a daŋo bondi noo. Bari kuu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a tambita le. Bari i si hakkiloo tu. I si hakkiloo tu, i fo kaŋo. I be meŋ fo la moolu ye. I be meŋ fo la Gambiyankoolu ye. Modou kuma jamaa le fota de. Yoo, bari wo maŋ ntolu Sabally Kundankoolu samba dulaa to. Ntolu Saabali kundankoolu, niŋ ɲiŋ maŋ ke politiki kuma ti. Ɲiŋ te politiki kuu ti de. Because ɲiŋ be laariŋ Gambia diŋo bee le kaŋ. I be NPP wo, i be UDP wo, i be Mama Kandeh wo, i be miŋ too le wo. Niŋ i be siiriŋ Gambia, hani luntaŋo le mu ti, a ye m bee le maa. Wo le a tinna ntolu ka diyaamu ka kumoolu bondi ali ye ɲoo to. Because duniyaa daa wo daa mansakundaa, i ka i la ministalu faliŋ ne. I ye doo bondi, i ye doo dundi, i ye doo bondi, i ye doo dundi. Meŋ ye a loŋ ko a lafita bankoo la ɲaato taa le, i ye wo ke jee wo, moolu be Gambia le. Hani NPP kono a moolu be jee le. Yoo, bari Barrow mansakundaa, kabiriŋ a teeriyaa kuwo doroŋ, politikoo ye a tinna Gambia kasaarata. Barrow buka kuu ke noo, kaari naata yaa le, ŋa kaari bondi naŋ UDP le, ŋa kaari feŋke teŋ ne, wo buka bankoo samba. Aduŋ i ka mennu bee katandi i faŋ na, i dammaalu le ka taa. I dammaalu le ka taa de. Because niŋ i ye a tara nuŋ, ite la jikoo meŋ be i bulu, ko niŋ nte ŋa ɲiŋ soto, wolu be nte la patiyo bambandi la baake le. I ɲanta wo loŋ na le sanji jelu saayiŋ. I ye moo jelu le sawundi ite la kooroo to? Moo doolu niŋ i ye wolu sawundi, niŋ i ko wolu sawunta naŋ, i bota naŋ UDP naata, i ye wo announce, moo bee ye wo moyi. Wolu le fanaŋ ka naa muru i ko tooɲaa nte. A maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti, fula nte, saba nte, naani nte. Wo ɲaa wo ɲaa Barrow, i maŋ wo hakkiloo soto noo ko ɲinnu ka i neenee de. Finance manipulator le be i bulu. Mennu ye a loŋ ko niŋ i dewunta doroŋ i ka kuwo bee fayi ite le kaŋ, ite Barrow. Woto, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, ɲaatonkayaa maŋ diyaa. Ɲaatonkaa i be tiliŋ na le. I ye tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Banku wo banku, luwaa le ka bankoo samba, aniŋ tooɲaa niŋ tiliŋo. Aniŋ tooɲaa niŋ tiliŋo de. Bari ka loo, ka a fo ko, moolu ye naa ŋa bankoo dookuu, m be a dookuu la ɲaadii le. Bayiri ite faŋo le ko, niŋ meŋ ko i ye ko, m maŋ tara patii to, a maarii maŋ tooɲaa fo, oppositionoo le mu, i ye a loŋ wo buka banku samba. Hani ntolu mennu maŋ karaŋ, m maŋ mansakundaa kuu loŋ, ŋa wo loŋ ne ko wo te keeriŋ. Bankoo dii dookuulaalu la mennu lafita bankoo la puru dookuwo. Kana bankoo dii moolu la mennu ye a loŋ ko ka a fo niŋ i ye ɲoo loŋ ne, i ye a kata n ye politikoo kono le. Wolu buka kuu sii bankoo ma. Gambia jiibee a be looriŋ ɲaameŋ, saayiŋ Guinée Bissau be ɲaato, m maŋ a loŋ fo banku jelu. Guinée Bissau. Duniyaa bankoo bee be Gambia ɲaato. Gambia la kuwo bee be koleyaariŋ. Saayiŋ tiya sannaalu, tiya dookuulaalu, samaa dookuulaalu, ali ye muŋ ne fo wolu la kuwo to? Aniŋ marisee to musoolu, ali ye muŋ ne fo wolu la kuwolu to? Aniŋ ali ye kantiŋolu mennu boyi, wo bee ka bankoo le samba kooma. Moolu ka wo le bondi ali ye ɲoo to. I ye a loŋ politikoo maŋ ke neeneeri kuu ti. Politikoo be loo la tooɲaa le kaŋ. UDP be looriŋ wo le kaŋ. Tooɲaa niŋ tiliŋo, luwaa ye taama bankoo kaŋ. N ko, ɲiŋ gaarawaalee buka banku samba, a buka banku dedaa. A buka banku samba, a buka banku dedaa. Yoo. Maybe hamoo be ɲiŋ ne to puru ka Gambia bankoo dookuu. Because president wo president, i ka lafi ɲiŋ ne le i la bankoo ye taa ɲaato. Yoo, bari a maŋ dookuulaalu le soto. A maŋ dookuulaalu le soto. A fanaŋ buka decisionoo taa meŋ ye a loŋ ko a si dookuulaalu tilindi noo. Wo le ye a tinna moolu be a fo la Adama Barrow, Adama Barrow. Because ate le be Gambia ye ɲaato bii. Kuu meŋ be wo ɲaama, Bakary Badjie, siiɲaa jelu, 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 a be Gambia diŋo bee malundi la. Siiɲaa jelu, jelu, jelu. Bari hani bii, Adama Barrow be lafiriŋ a la. Hamadou Ba, siiɲaa jelu, jelu, jelu le mu a be kuma fuuriŋo fo la Gambia. A ye tourist bundaa bee tiɲaa. Adama Barrow maŋ kuma fo jee. Wo le ka Gambia diŋolu niyo kuyaa. Demba Sabally, a ye agriculture bee kasaara. A ye a bee le kasaara, a bee. Ŋa a moyi a ko, i ɲinaŋ, i be tarakiti 100, tarakiti 80 le saŋ na. A faŋo daa ŋa a moyi wo le to. ko tarakiti 100, tarakiti 80, i be wo le saŋ na puru samaa doolaalu ye. Bari moo meŋ maŋ i la tiyoo saŋ noo, wo be tarakiti 100, tarakiti 80 saŋ noo la ɲaadii le? Aduŋ biriŋ a ye wo fo, moolu ka buloo kosi a ye. Wo ka nte jaakali baake. Wo ka nte jaakali baake. Adama Barrow de, maybe ate be lafiriŋ ɲiŋ ne la, Gambia bee ye taa ɲaato. Bari a maŋ a dookuulaalu le soto, nduŋ a fanaŋ maŋ beltoo ke a la kurutoo bala puru a ye teeriyaa kuwo bondi jee. Niŋ minisita meŋ maŋ a ke kuu, wo permanent secretary meŋ maŋ a ke kuu, a ye bondi jee, a ye doo ke jee. Bankoo warata wo ti le ka depend moo kiliŋo doroŋ na. Because mennu be jee, a la minisita doolu, wolu maŋ i bulubaa niŋ maraa le faŋo loŋ. Wolu te kuu samba noo la naŋ Gambia. Ali a jiibee biriŋ Adama Barrow siita aniŋ bii teema, ŋa muŋ ne moyi? A la minisita kaari ye muŋ ne samba naŋ? A la minisita kaari ye muŋ ne samba naŋ? Niŋ a duuta, a duuta, a duuta, i bee ka a fo le Adama Barrow. Aduŋ Adama Barrow te ɲiŋ bee ke noo la. Tooɲaa, tooɲaa, te ɲiŋ bee ke noo la. Bari niŋ i ye a je moolu ka a too kuyaa, ate le ye palaasoo dii wolu la, mennu ye a loŋ ko a niŋ i si ɲoo muta, i ye bankoo samba ɲaato. Yoo, bari wolu buka wo ke wo ɲaama, ate fanaŋ be deyiriŋ. Niŋ i ko kuu, i ko kumoo bota naŋ santo le. Komi moo bee ka Adama Barrow le lamoyi, wo le ye a tinna Gambia ti taa noo daa wo daa. Ali si paree, koleyaa meŋ bi naa ɲiŋ 2024, a ye nte miira baake, a ye n miira baake, a ye n dewu, a ye n miira Gambia siilaalu ye. Because kuu meŋ be wo ɲaama, Gambia buka feŋ dedaa noo a faŋ ye. Gambia la feŋo bee ka naa le. Tiyandiŋo meŋ fanaŋ samaa dookuulaalu be jikiriŋ a la, niŋ i taata i ka i la kodoo not, masiiboo le wo ti de, masiiboo le wo ti de. A maŋ moo wo moo dewu, dindiŋo le mu i maarii ti. Haa, ɲiŋ maŋ ke politiki kuma ti. Maloo be laariŋ kaŋ daa wo daa, biriŋ a football la karoo la, football fondinkewolu la karoo la wo, biriŋ a musukundaa karoo la wo, a keebaa kara la wo, a dindiŋ kara la wo, a lopitaani kara la wo, a ferii kara la wo, a minisita bundaa te keeriŋ meŋ be taama kaŋ fo moolu ye kontaani, Gambia diŋolu ye kontaani a kuwo la. I ye a je Gambiyankoolu, neeneeroo kaaɲanta. Gambiyankoolu, ntolu ka meŋ fo ali ye ŋa a loŋ ne. Bankoo de, londoo le ka bankoo samba. Banku diŋo bee mu banku diŋo le ti. Niŋ i mu oppositionoo ti, i ye i la londoo soto, i maŋ ɲaŋ na i jamfandi la banku dookuwo la. Because mennu be jee, wolu maŋ banku dookuwo le kalaŋo loŋ. Demba Sabally maŋ burukuusoo niŋ coopoo bondi ɲoo to. Wo be muŋ ne ke noo la agriculture? Demba Sabally kabiriŋ a be karambuŋo to, moolu be agriculture dookuwo la le, mennu ye a loŋ ko a naata a ye tara jee. Wolu le ye londoo soto Demba Sabally ti agriculture. Bari mansakundaa ka a jiibee le ɲiŋ mu UDP-nkoo le ti, n te a ke la jee, wo ka bankoo le samba kooma. Bankoo buka taa wo ɲaama. Duniyaa daa wo daa, moo wo moo ye londoo meŋ soto, i ka a ke wo le palaasoo to. Moo buka lafi moo kiliŋo la, duniyaa, bankoo bee buka lafi moo kiliŋo la. Bari bankoo de londoo le ka a samba. Londoo meŋ ye a loŋ ko londi barakamaa le mu. Londoo meŋ ye a loŋ ko i si kumoo fo moolu ye mennu ye a loŋ ko i si i la kumoo kanta. I kana ke tamandiŋ daafuloo ti. Tamandiŋ daafulayaa buka banku samba. A ka bankoo murundi kooma le. Ntolu de, ntolu UDP-nkoolu, n be duwaa la n na keebaa ye, meŋ keta Lawyer Ousainou Numukunda Darboe ti, aniŋ a la executive bee. N be duwaa la i ye siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa, fo n bee si wo soto. Because niŋ i ye a je bii Gambia faŋo maŋ waafi Senegal ma, Ala niŋ UDP. Moo bee le ye wo loŋ. Because kuwo meŋ ka ke Gambia, a buka ke duniyaa banku to. Maloo meŋ ka laa Gambia diŋolu kaŋ, Biriŋ i be Gambia wo, Gambia ye banta wo, a malu buka laa banku kaŋ duniyaa kono. Ntolu ka wo le bondi ali ye ɲoo to. Yoo bari, Gambiyankoo la kumoo, puru ka kumoo moyi, self interest le siyaata jee. Niŋ wo nte, Gambia be ɲaameŋ, a maŋ ɲaŋ na taa la wo ɲaama. Tooɲaa Adama Barrow, maybe ate hamoo be ɲiŋ ne to puru ka Gambia dookuu. Maybe a hamoo be wo le to. Kuwo meŋ be laariŋ samaa dookuulaalu kaŋ, a kuwo koleyaata baake. A kuwo lamoyoo maŋ diyaa, a kuwo niikuyaa warata. Meŋ keta Adama Barrow la mansakundaa ti, meŋ keta samaa dookuulaalu la karoo la ti. Samaa dookuwo be dimiriŋ ɲaameŋ. I ye i la samaa dookuu fo i ye i la tiyoo bee dedaa, i ye a baŋ. I ye a samba sekoo to, i ye kayitindiŋo dii i la meŋ ye a loŋ ko wo te i domorindi noo la. Kuu koleŋ baa, kuu koleŋ baa. Yoo bari, niŋ i naata a kuwo jiibee, samaa dookuulaalu fanaa santonkoolu, ŋa a ɲiŋ fo ali ye ne. Seruŋ meŋ keta ali ye a loŋ ne, serunkoo meŋ keta ali ye a loŋ ne. Soo ɲinantaa niŋ wo keta, wo maŋ ɲaŋ na moo jaakali la. Waatoo meŋ Adama Barrow taata too la, a ko ɲinaŋ a be tiyoo saŋ na le, noti te ke la. Nte ŋa n baadiŋolu telefon ne Sabak Sanjale, biriŋ suruwaa mandinka 2. N ko i ye ko, Adama ka ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, a te a ke noo la. A te a ke noo la, n ko i ye ɲinaŋ ne faŋo be jawuyaa la seruŋ ti. Yoo bari doolu ye n soosoo, i ko opposition kumoo le wo ti. N ko i ye ko, ɲiŋ maŋ ke opposition yaa kuu ti. Ɲiŋ be kene baa le to, niŋ alitolu maŋ a loŋ, ntolu ŋa a loŋ ne. N ko i ye, Hamadou Ba, Hamadou Ba fele a be Barrow dundi la. N ko i ye a fele a ye Barrow dundi. Because i la mitiŋo doo le sotota. Hamadou Ba ko Barrow ye ko, samaa dookuulaalu ko ŋa a fo i ye ko, ɲinaŋ i ye tiyoo soto le, n duŋ maŋ lafi notoo la. I ko i ye feeroo ke, i kana i la tiyoolu noto. I ye feeroo ke, i ye kodoo ɲini, niŋ meŋ ye a la tiyoo peesa doroŋ, i ye a maarii i la kodoo laa buloo kono. N ko i ye ko ɲiŋ ka Barrow le dundi puru ate ye bo. Yoo, Hamadou Ba be meŋ na Gambia, m bee le ŋa a loŋ. Tourist bundaa be ɲaameŋ, m bee le ŋa a loŋ. I ka kuwolu ke ɲaameŋ, a buka taa wo ɲaama. I ye a loŋ ali kana n na ɲiŋ ɲaatonkoolu muta komi annabi yoomoolu. Hani, i fanaa, i ɲinnu Barrow mansakundaa neeneeroo le siyaata jee. Niŋ i ye a je moo jamaa ka i koo dii Barrow la, neeneeroo le siyaata a la mansakundaa kono. Surtout samaa dookuulaalu. A ka ali neenee baake, a ka ali neenee baake. Sanji 7, moo meŋ ye a loŋ ko a ka kumoolu mennu fo, niŋ kuma 100 le mu, kuma luulu doroŋ ne ka wo ke. 95 bee buka ke. Bari wo ɲaa wo ɲaa ali be ŋiriŋari la a bara, nte maŋ a loŋ ali ka muŋ ne ŋiriŋari. A fele, maloo be laaraŋ kaŋ daa wo daa. Iyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Olu Badibu number 2. Iyo, ali niŋ ali baadimmaa leŋ Ibrahima Sabally Spain. Ka muru naŋ doroŋ ka ali bee kontoŋ. Ka bo Lady President na, Haja Binta Saho. Chairman MLD Ba, Babolon Siŋate ɲolu, Almami Jaite. John, ŋa ali bee kontoŋ, Manfariŋ, Abu Maru ɲolu Delta. Ka ali bee kontoŋ, Alhaji Ture fuloolu bee, aniŋ n na musu jata baalu, Ture Baro ɲolu, ka ali bee kontoŋ. Yoo, Masane Caam Jaba Kunda, aniŋ Janko Jaite, Jata Wulenba, a fanaa buka i foɲo, Olu Badibu number 2. A be diyaamu la jee waati wo waati, social man no kunda. Jalo Jawara Farafeɲe, m be i kontoŋ na baake. Aniŋ n faamaa meŋ keta Seni Sabali ti, Regional Chairman of North Bank. Ka ali bee kontoŋ, i niŋ i la entire executive North Bank. Karamo Njaay ɲolu be wolu le kono, Modu Mari ɲolu. Ka ali bee kontoŋ, Mandiŋ Sane Sara Kunda. Walle Balo Bambali, ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Gambia kuwo le mu doroŋ, moo buka i deyi noo. Because Gambia be alihaaloo meŋ kaŋ, niŋ i mu Gambia siilaa ti, wo mu Gambia diŋo ti, a maŋ i kontaani, a te i kontaani noo la luŋ wo luŋ problème. Komiŋ diyaamulaalu ka meŋ fo doroŋ, hani i ko i te diyaamu la, bari niŋ i ye kumoo doolu moyi, fo i ye finti ka wolu jaabi. Wo be niŋ i ye kuwo doolu je meŋ keta bankoo kaŋ, a maloo ka laŋ bee le kaŋ, i keta banku diŋ ti wo, i keta banku siilaa ti wo, a maloo ka tara laariŋ bee le kaŋ. Feŋ te fo Barrow la ɲiŋ mansakundaa meŋ ka a laa Gambia diŋolu kaŋ. Niŋ n ko Barrow la mansakundaa, a bee le mu. A bee le mu. Because kuwo be meŋ be laariŋ samaa dookuulaalu kaŋ, a kuwo koleyaata baake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bani Woodu UDP Kankiliŋ. N na ali baadiŋ maa loŋ Banfa Kamara. Bii n be kacaa la n faŋ la woodoo moolu le ye. Wo woodoo wo be Saame la Kartafay sansaŋo le kono. Kartafay sansaŋo ɲiŋ fanaŋ be CRR North la le kono. Wala kumakaŋo ɲiŋ n be i le taamu. Ka bo CRR North, Ɲaani Saame, Saame constituency, aniŋ Bani Woodu UDP Kankiliŋ. A bee maata kuu kiliŋ ne ti. Bari komi n na woodoo fankaŋ, wo le mu Bani Woodu ti. Ali n na ali baadiŋ maa loŋ Banfa Kamara ka naa ka kacaa domandiŋ naa ali ye. Ka a je komi de, tooɲaa, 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 Bani Woodu, ali mu UDP le ti. Ka naa a je Saame Kartafay sansaŋ faŋo mu moo, député Kartafay sansaŋ mu moo bee mu UDP le ti. N maŋ fo presidential to, n maŋ fo député Kartafayoo to, n maŋ fo council Kartafayoo to, n maŋ fo niŋ i naata chairman Kartafayoo to, Saame la Kartafay sansaŋ, nte le ŋa Alaaji kaɲandi le. Bari n baadiŋ Bani Woodunkoolu, moo meŋ tarta, moo meŋ mu suluwoo ti, a ye a faŋ duŋ beeyaŋ kuloo koto, komi moolu ka meŋ fo, Mandinkoolu ka a fo meŋ suluwoo saajiimaa, niŋ i maŋ a loŋ ko suluwoo loŋ, ite ye a je komi ko saa loŋ. I ye a la siimoo ne, wo maŋ ke ite la erreur ti. Komi i ye i la beeyaŋ buŋo yele, i ye i la saali bula. Hani saaluŋ taŋ niŋ a be a kono, bari i ka a je le komi saa loŋ, a si ke noo le ko suluwoo saajiimaa. Niŋ i maŋ a suutee, tana te i maarii la. Bari niŋ i naata a suutee ko, ɲiŋ suluwoo saajiimaa, tooɲaa, tooɲaa, suluwoo loŋ, saajii kuloo bondi a faŋ bala, silaŋ ko suluwoo loŋ. Niŋ a ye i la beeyaŋ muta, i te a fo la suluwoo mu de. Wo le ye a tinna niŋ suu wuraaroo siita, moolu ka beeyaŋ muta, i ye i dundi beeyaŋ buŋ kono. A si a tara komi ko, niŋ suluwoo fanaŋ mina, a be duŋ na koridaa kono, a be duŋ na beeyaŋ buŋ kono, a be beeyaŋ muta la jee, i ye a loŋ ko silaŋ wo tuta koridaa tiyoo niŋ meŋ taa mu beeyaŋ buŋ ɲiŋ ti. N ka Mandinka kaŋo le fo ali ye. Baawo ŋa meŋ je ko, ntelu ŋa a muta ko, saajiyoo loŋ. Bari yaara faŋ suluwoo saajiimaa loŋ. Bari saayiŋ a naata bo saajii kuloo koto saayiŋ, a keta suluwoo ti ŋa a je. A ko a be a kaŋ naŋ ali ye. A be a kaŋ naŋ. CRR North. CRR Northunkoolu, ŋa a loŋ ne ko dinkendoolu le mu ali ti. CRR Northunkoolu, ŋa a loŋ ne ko ali bee mu halaali diŋ le ti. Ali bee mu barakoo diŋ le ti. Barakantayaa kuwo ali nene maŋ tara jee. Dinkuruyaa kuwo ali nene maŋ tara jee. Naafikiyaa kuwo ali nene maŋ tara jee. Munaafayaa kuwo ali nene maŋ tara jee. Kaatu bii, moo meŋ si i paree, I ko ite be bala UDP le, wo i be bala party doolu, i be taa NPP. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Ite maarii, moolu ɲanta i la kuwo kisikisi la le. Amma fo halaala diŋ ne mu i ti baŋ? Fo amma fo i be kendeyaariŋ ne baŋ? Amma fo i maŋ kendeyaa baŋ? Kaatu tiɲaaroo meŋ be Gambiya bankoo kaŋ bii, kasaaroo meŋ be Gambiya bankoo kaŋ, tubaabu bankoo kaŋ, ka taa Banjul, ka taa Serekunda, ka taa West Coast, KMC, masiiboo meŋ be wo to, wo ye bankoo diŋ bee le maa, bee le ɲaa be a la, aduŋ bee le ka a moyi tuloo la. Niŋ wo maŋ naa kaaɲaŋ, ite meŋ be Sami, ite meŋ be Bani Ward, i ko, tereetoo felenta a siita, tiyolu be notoriŋ, moolu maŋ i la kodoo soto. Ite ko, i be i la saakoo cika la, i be bo la party doo to, i be taa NPP. Wallahi, ite dankata le. Wallahi, i dankata le. Wallahi, kataatoo le mu i ti. Wallahi, naafikoo le mu i ti. Wallahi, hasidoo le mu i ti. Wallahi, jaahiloo le mu i ti. I maŋ ke feŋ ti, i maŋ fasa feŋ ti. Baawo niŋ i ka i kuŋo miira, ite buka i diŋ miira, i buka i diŋ diŋ miira. I buka i faa miira, i buka i baa miira, i buka i binkoolu miira, i buka i bariŋolu miira, i buka i banku kiliŋolu miira, i buka i suukaninkoo kiliŋolu miira. Fo ite kunkoloo taa, i be taa Dawuda ndi. Bari ŋa a loŋ ne ko, Bani Ward, Sami député bankoo kaŋ, Ɲaani Sami, diŋ kendoo meŋ be bula la moo fuuriŋolu nooma, i ko i ka taa NPP. Tuma doo n si naa je. Saayiŋ n faŋolu be bala ɲoo to ɲiŋ silaŋ ne. Moo meŋ mu Sulu Saajii maa ti, m maŋ a loŋ. Saayiŋ n naata a je ko, a ye saajuu kuloo bondi a faŋ kaŋ, a keta suluwoo ti. Wo ye neeyaa, i ye bula wo nooma. Wallahi, wo le fisaata ite ti. Wo le fisaata ite ti. Moo meŋ Sulu Saajii maa be ite ko antelu kono, m maŋ a suutee. Ŋa a je komi ko saajiyo loŋ. Bari i ye a la faŋ saajii kuloo bota a kaŋ. Saayiŋ n naata a je ko suluwoo loŋ, i ye bula a nooma. Wallahi, wo suluwoo le fisaata ite ti. Ite ti. N ka Mandinka kaŋo le fo ali ye. Bari m be ɲiŋ karantoo fo la ali ye ko, Bani Ward, Sami député bankoo, Ɲaani Sami député bankoo, ka taa CRR North, ŋa a loŋ ne ko, moo meŋ ka Amina, suluwoo meŋ ka Amina, a ko Amina, a be moo bee samba la NPP, ali si a fo suluwoo ye ko, a ye naa, a si a loŋ ko a be futa la baraka bankoo le kaŋ. Wo le mu CRR North ti, wo le mu Ɲaani Sami ti, wo le mu Sami député bankoo ti. Niŋ suluwoo naata, ali suluwoo bayi ko suluwoo le mu a ti. Ali suluwoo bayi ko suluwoo le mu a ti. Baawo ali ye a muta ko saajiyo le mu. Bari ali naata a loŋ ko suluwoo le mu, walla ali a bayi. Saayiŋ compromise ti jee. Ɲiŋ koleyaa meŋ be Gambiya bankoo kaŋ. Niŋ moo wo moo wo moo je, koleyaa meŋ be Gambiya kono, kasaaroo meŋ be Gambiya bankoo kono, ite ko i ye siloo muta, i taata NPP le kaŋ. Wallahi, ite maŋ fisa feŋ ti. Wallahi, i la Gambiya diiyaa, moolu ɲanta a ɲininkaa la le. Wallahi, moolu ɲanta ite maarii kisikisi la le, jumaa le mu ite ti. Bari ŋa a loŋ ne, jumaa le mu ite ti. Ali si paree. Niŋ i ye naa moolu tara CRR North, i si a loŋ ko barakoo diŋ le be wo to. Moolu si i bayi ko wuloo, moolu si i bayi ko suluwoo, moolu si i bayi ko sula wuleŋ, moolu si i bayi ko sula fiŋ, moolu si i bayi ko koŋolu. Wo seewoo, n si i bayi ko seewoo. Niŋ i ye naa moolu tara jee. Ka naa ka ali tentu, Ɲaani Sami, Bani Ward diŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Niŋ meŋ ye ali kumandi, a ko a diŋ le mu a ti, ali a fo a ye n faa te i ti, n kotoo te i ti, n bariŋ te i ti, i mu suluwoo le ti. Wo i mu koŋ le ti, wo i mu seewoo le ti. Wo i mu sula fiŋ le ti, wo i mu sula wuleŋ le ti. Ali ye a bayi ko wuloo. Ka naa ka ali tentu, ka ali jayi, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ, Banfa Kamara.